Salve família! Kles manu ku MC Pika dos Pika Antes nu kumesa vídeo família Skrebe na kanal, kumenta, kompartilha Dexa kel like másimu ki bu pode bu Pamodi sima bu sabe Pika dos Pika nunka ka ta desepsiona Senpri ta traze es kontiúdu bizarru, bizarru Bu sa ntende? Família, faze kel vídeo li txiga másimu di like ki bu puder Família ka bu skese di kumenta na vídeo Dexa bu sujeston di vídeo i bu dexa bu opinion Vídeo ki bu krê pa nu traze na tuga I nu ta tra família. Bo tanbe dja kre algun parseria, algun divulgason di bu múzika, di bu trabadju, un kualker sena di bo loja, kualker kuza ki bu kre divulga, é so entra na kontaktu ku Pungo MC 28 na Instagram, Pungo Vlog Simedu na Facebook. Nton família, nu sen fala sobri kazu MC Pregu Pregu más un bes, é un stória lamentável ki ten stadu ta kontise en volta di artista MC Pregu Pregu. Preu preu komu pisoa pa mi é grandi pisoa i ku pamo kor pamo i artista tanbe é grandi artista pa mi un grandi pisoa i un grandi artista nton kuse ki sta kontise ku joven pregu pregu é lamentavel i pisoa sta ta apruveta di situason i ta faze pregu pregu kes kusa li bu ntende i si bu ata nota kel sena ki ta kontise ku MC pregu pregu li bazikamenti é so na fransa ki ta kontise ku MC pregu pregu senpri ki el sta na fransa ki el sta ta da algun show ta ten algun polémika en tornu di kel show. Nu ka sabe kuzê ki sa ta pasa realmenti y ki sa ta kontise kel séna la gravísimu ku MC Pregu Pregu. Pa mi, é ka fixi odja Pregu Pregu ta faze kel séna la, má ten monti algen ki ta sta kontenti ta odja Pregu Pregu ta pinta kel papel la y pesoas ta abuza na MC Pregu Pregu. Sima bu odja la, siguransa trata MC Pregu Pregu sima un lixu, má. Bu ntende? Rapaz ta pega Pregu Pregu ta fulha pa li, ta pega Pregu Pregu ta ben, ta pega Pregu Pregu ta na puxa. Bu ntende? I avês kel-li é un konportamentu ki ka debe ser, un konportamentu mal i ki sa ta kema se imaji realmenti, bu ntende? Un kuza, pamodi tudu artista, mano, ten tudu artistas di Kabu Verdi ta atua na tudu parti di mundu, na tudu palku, na tudu kou, nunka kontise kel sénas la ku el, bu ntende? Ke so ku manu MC Preu Preu ki ten stadu ta kontise i algu eradu. Si Preu Preu ki sa ta era, Preu Preu ten ki ta koriji kel sena la pa e ka faze kel senas la mas bu intende? Pamodi mi nka odja nka kre odja preu preu si imajen asosiadu so kusas negativu mi nta kre pa mi si preu preu sta asosiadu so algus puzitivu o polemika puzitivu kela é bon komu musika komu arti komu senas mas faze un polemika negativu ki ta distrui se imajen ami nka ta kolabora ku kela nka nka pamodi nta nta faze video sin mas nka ta kre bu intende? É un kuza nos kanal é pa no retrata kela no ta retrata ok. Má nu ka sta li pa nu prejudika imajen di pregu pregu nenhun, pamodi é ka nos ki ki faze kel sena la. MC Pregu Pregu ku pesoas ki protagoniza kel momentu la. Bu sta intende? Pesoas ka ten stadu ta ruspeta MC Pregu Pregu komu un artista memu. Ten monti algen ki ka ta sta ta ruspeta-l. Si bu odja di kel manera ki siguransa pega Pregu Pregu fulha, rapaz ta pega ta fulha, ta pega ta puxa, bu sta intende? Di un jetu brutu, manu. Bu ta txiga na el, odja joven, Bu ka sta na kondisons di kanta, bu ka sta na kondisons, ka bu subi riba kel-li, ka bu faze kel-li, bu ta kaba pa kai. Ta papia ku el, el ta intende, bu ta intende? El é algen, el ta intende, mas, bu ta intende? Brother txiga nel di manera ki bu txiga nel, el txiga fulha pa li, fulha pa la, bu ta intende? É falta di organizason. Si bo é siguransa, bu sta la pa faze MC pregu pregu siguransa, nton é ka di kel manera la ku sta ta pega-l, bu ta fulha-l, kuza ta faze-l siguransa, bu ta intende? Otu algen, kapas ki ten raiba di MC pregu pregu, pode ser. Sa ta uza kel momentu la pa faze-l kel kuza la, bu sa ntende? Pa tenta mostra-l, bu sa ntende? Otus pesoas ka ta konsigi txiga na bo normalmenti, ta txiga na bo na un momentu ki bo bu sta vulnerável, ta pode ta faze algu eradu, bu sa ntende? I MC Prego Prego komu pesoa, sen mi fla nota 10, komu artista nota 10. Nton kes pontus negativu la ki MC Prego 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 ten ki ta midjora i pesoas ki ten ki sta dentu ku el ki ten ta tenta konselha-l ô ku ta ba un show Prego Prego bai friu. Si bu ta bebe, ka bu bebe na kel dia. Bai bu da bu xou, bu pega bu kaxê. Ba kaza bu da bu póri, bu faze festa ku bus minis, ku kai nhos txil, nhos kume, nhos bebe. Bu deta, manu. Sen polémika, sen nada. Ba ten ku bo monti artista internasional. Rapaz ta faze filmi sin, mas rapaz ta faze ses filmi konsistenti. Ta ba xou, ta pega ses kaxê, ta ben na kaza txoma minis, faze festa, kume, bebe. Si kre la e xipa e faze kel ki e faze, manu. Bu ta ntende? Un sena mas rezervadu pa tué i kada dia ki pasa nu sa asosia imaji na MC Preu Preu kada vez un imaji negativu bu ntende? Ami N ka kontra MC Preu Preu nunka N ka ta ser kontra manu mi N ka ten nada kontra Preu Preu nen N ka ta ten bu ntende? Mi N ta kre odja Preu Preu ta lansa so bon trabadju sima el ten stadu ta lansa ma un kuza ki N ta fla ki sa ta kema MC Preu Preu é kel senas la so munti algen ta fala mal di MC Preu Preu o pensa ka ten munti otu artista ki kre odja Preu Preu ta kai Ten sim mano, inveja ten sim. Bu ka sabe si seguransa la ka pagadu pa faze MC pregu pregu di kel manera la. Nunka si sabe, o ato é un kuza. Nton, ka sabe fla mi é pagadu, sabe fla ma nunka si sabe. Bu gosta di algen na mundu pa faze ornhesa ka sa kusta nada mano, bu sa ntende? Ka ta kusta nada. Inveja na mundu sta txeu. MC Prego pa mi é un grandi artista, é un grandi joven. Mano, si bu obi nha konsedju i bu sa ntende, bu ta konsigi txiga lonji. Mano, afasta di enerjia negativa, afasta di senas negativu. Mano, bu ten talentu, foka na algu ki ta traze-u algu grandi pa futuru. Pamodi na Fransa, tudu bes ku ba kanta, rapaz ta faze-u di mesmu sena, mano. É ka un bes, é ka dos bes, é sena tres bes, rapaz ta faze-u mesmu sena, mano. Abo 3 0 é 3 é de burisa, bu intende? 2 é inaceitável, ma 3, mano, é isso, mano. Bu intende? Tudo algen ta partilha na Facebook, tudo algen ta faze, tudo algen ta txokota, bu intende? Odja pregu pregu, sta bébadu, sta kel-li, sta kel-la, pesoas ta pega ta fulha pa li, ta fulha pa la. Mano, bo mesmu su odja kel vídiu la, ta da-u burgonha di bo mesmu, mano. Ta da-u burgonha di mi mesmu pamodi bo é un jóven ki ben di zeru, mano. Ki tene karu gosi ta mora na sidadela bu sa ntende? Odja tempu ki bu txiga, odja kuzê ki bu konsigi i odja kuzê ki bu tene pa planu pa futuru pa bu txiga ma é ka fásil nos jovens di Kabu Verdi la dentu fundu Kabu Verdi ki nase na zeru familia di pobri patu ten un karu ta mora na sidadela no dos karu pur izemplu dos karu bu sa ntende? I ki ten un vida ten vistu na pasaporti pa viaja undi ki kre ten dinheru pa kume undi ki kre i tene dinheru pa faze kel ki kre manu bu sa ntende odja ten un monti algen ki ka kre odjau na kel puzison ki bu sta la manu bu sa ntende é kela ki bo bu ten ki ta tenta ser mas forti ma pesoas ta tenta atxau so na kes momentu vulnerável pa tenta pasa pa sima di bo pa tenta diminuiu bu sa ntende si mostra na kel momentu vulnerável la tudu algen ta filma ta filma ta post odja preu preu kuse ki sta nel odja preu preu na lokura manu. Bu sa intende? É kel-la ki N sa ta ben fla pregu pregu. I pesoas na Fransa sa ta faze txokóta di pregu. Bo na Fransa é ka sô pesoas ki ta faze txokóta di bo. Ten pesoas tanbe ki gosta di bo, ki ta ba la pa bo odja bu arti, pa odja-u ta atua, pa bo gosta di bo. Bu sa intende? Bu ta protagoniza kes momentu la, kes siguransas oportunista ta faze pregu pregu ka trabadja la. Bu sa intende un kuza? Tudu algen sta la, má ki fazedu si é sô pregu pregu. Bo odja ma klaru ma kel-li sta feiu. Ma é ka un kuza normal. Você ntende? Seguransa konporta mal ku pregu pregu asin. Tudu pisoas di staff ki staba la i i nhos devia di tomaba otu providensia ku seguransa la tanbe. Pregu pregu obi konsegu manu. Larga isu esas senas pa la, larga kes senas pa la. Alku si alku ku bebe ka sta tra ku bo manu, larga. Abo é artista ma foka na musika ma. Afasta di polémika, Djo sta uns ténpu fóra di polémika, bu ntende? Ta lansa bons trabadju, bo sénpri sénpri ta faze bons sénas. Nton, kel-la ki bu ten ki ta ben rekarega bus inerjia puzitivu pa bu ben faze sénas puzitivu, ok pregu? Forsa, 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 fogu, fé. Ami nunka N ka ta krê bu mal, manu. Ami sénpri N ta krê pa bu sta ben, bu ntende? Sénpri N ta krê pa bu sta ben. Ami, pungu li. N ben di baxu ta nbaxu, N sta li baxu, ma N ten speransa N ta txiga la riba. Nton, abo ki sta la di riba, N ka ta kre odja-u ta kai no, sénpri N ta kre odja-u ta subi, ta progridi. Mi N ka ta inveja ningen, manu, nen N ka ta ten, pamodi nos tudu nu ten kapasidadi di faze algu grandi. Manu, abo oji en dia abo é grandi, manu, bo é grandi, bu ten monti algen ki ta odja-u, bu ten múzika di monti milhon di na youtube, bu ten monti sigidor, bu ten pesoas ki ta ba odja-u, pesoas ki gosta di bo, pesoas ki ta preokupa ku bo. Nton, bo ten ki ta mostra kes pesoas sénas puzitivus, ntende? Sénas kriativu. Kel-la ki bu ten ki ta mostra pesoas, bons múzika, bons trabadju, bons sénas, bu ta ntende? Bo é un jóven di bon korason, mas bu sta ta perde poku-poku, bu ta ntende? Pesoas ki sta bu redor ka sta ta trota petu, pesoas sta ta dexa-u na altura, bu ta ntende? É kel-la, bu ten ki ta poi pé na txon pa bu anda, bu ta ntende? I Pesoas ka sa ta ruspeta-u, bo bu ten ki ta poi pesoas komu ta ruspeta-u. Ô es krê ô es ka krê, pesoas ten ki ta ruspeta-u pamodi abo é pregu. Nton, bu sta mariadu, bu sta bêbu di rapaz ki txoma pregu pregu. Ô pregu, ben nu ben papia asin sin, bu ka sta na kondison di atua, nton bu ta pasa ben atua dipôs. É si, bu sa intende? Pesoas ta faze kel-la pa pruveta di momentu, pa parse. Bu sa intende? Tudu algen krê parse na kusta pregu, nton siguransa parse na kusta pregu. É isu, mano. Bu ntende? É parse na ku sta pregu. Ta trata pregu pregu suma ki fosi nada, ma é tristi. Família, Deus manda pa un MC pika ruspika, forsa, foku, fé. Pregu, bu talentu é mas grandi ki tudu kes sena ki sa ta pasa na bu vida li. Djo pasa un bes, djo pasa dos bes, ta skesedu ja. Nton, sima bu sabe pika ruspika, su pode konta ku mi, konta ku mi. Bu sabe mi n ta da papu retu, ma ami n ka ta xula ningen no. Mi n ta da papu retu. Sena sta mariadu, sta mariadu sin. Pregu, sena sta mariadu, sta mariadu sin. Bu meste midjora, bu meste midjora sin. Ka ta xupa pila no nha mano. Mi nta flau kel ki nta pensa é ka sima algen ki ta xupa pila i bu ta fai sena mariadu ka ta flau no pamodi si nau sena sta mariadu sin bu meste midjora bu meste midjora sin bu ten talentu bu ten talentu sin bu sta na fama bu sta na fama sin bu ten dinheru bu ten dinheru sin mas sabe kuida pamodi ora ki bu tene. Tudu algen ta sta na bu pé ta txupa pila So kaba ningen ka sta ku bo Kantu tinha fome na garaju Ki sta ku bo é kenha? Kes poku algen ki sta ku bo na ora na garaju Kel algen ki devia sta ku bo gosi Bu sa ntende? É kes la ki bu ten ki ta poi Pamodi o ku ten dinheru un monti txupa pila ta ben So dinheru kaba tudu algen ta toma bo é buru Mu tinha mu dexa kaba Nton apruveta ka bu dexa kaba faze omenta Txau fui kel é píkarus pika ki fla.